Songkha. Ngasigi sumaina adum layu ko. Ahongba marakta ngasigi saktam ase manghankin. Asomna aigi nakta famlaga kaidawri hangbase. Aidi punsigi pamchai. Yamna pamchai. Purna thoibigi makhut ado tapna lamaktuna paire. Thoibidi mihul chongkhalakle. Anakpada leiba mina ukhidra khanbadani. Illiba ina fiduna praprap kupsile. Tanjaduda humai humliba phau illiba kanguduna phau inna Khullang Esei sakle. Hai bema sakna yenge thoibi manbi samda yenge toro manbi mamang lekai gi aphau bi nahano nura nangna cinema yeng si horam laga ticket phangbi haidana lot khiba minam chakhreda ko ibema ha makha laikai tad tumal koktang ba nangi hawa cycle tik pado tongba ki jabadagi ai na ticket phangdedana haijin bani ne pakhang nangbu mai thaba Esei duda mayam wawa noi. Thoibiga Purnagasu tik noi. Lushi gregi laibak ado thoibidadi tahodrabra. Ingaw ngawna icham chamna horakpi punsido. Khasik machu sangba oiramlabra. Machu aduna hana leiramba saktam adubudi manghandri. Leiri mami khara adumak mayek lana.